LEDP and MEDP on Jewellery and Bag Basket Making amei kangpupon. Arkoi niphai 19 arni adap porphai 10 malom pen lakha 17 Bokajan constituency keparlo lakha 1 Dilaujan arong along ACC Center for Integrated Development pen chepatirpiponsi LEDP and MEDP on Jewellery and Bag Basket Making amei pamanpon. Laso along National Bank for Agriculture and Rural Development thihek pen NABARD atum rong along atok anu along Self Help Group animarli atum mate rong arlo kedo animarli atum aphan kosonsi tangka kepavang thekjima mate bag basket kasemar pen avarsai kepalong thekji. Lapen so-arlo atum ta sopinso atum aphan choton tera amethang akengkam pen kacharjap thekji aputhak chethan chemum pen opon. Sonsi bank ahin pen sitame kachingthurpon thekji aphan avarsai piponji puta pachinipon. Bangso LEDP lapen MEDP Sri Bendang AE Aier DDP NABARD Karbi Anglong pensi mei ingpupon. Sonsi Vanbini M Yanthan pen kecharipon amei along Sister Promila Lobo, Director SEC, ACC Center, Sri Bendang Aier DDP NABARD Karbi Anglong, Sri Navin Basumatary LDM, Advocate Priya Shyam, Mrs Ansila, Miss Abigail Muri, Mrs Sabira ACID, Tara SHP, Birsa Saha Pastor Dilaujan, la anparta nimarli atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Hanjanglangso pen Rajiv Sarong pinang kelo birta, Malong News. কেনেকা নতুন স্কিল শিকি কিনা আগে যাব লাগে, এইটো লগা বাৰে মোকে টপিক দিয়া ৱালা আছে। তো first of all, respected DDM Sir Bendang Aier, Sir Navin Basumatary, Ma'am Priya, and our pastor, Ma'am Asenla, and from media, press, and all my SHG members and the staff from ACC Center. First of all, I welcome you and I কৰিবলৈ নাই, ইটো পৰা লৈ কিনা আগে যাব লাগে। কেলে, আমি খান সবি ইমান দূৰতে আছে, কোন ভি আমি খান ইয়াদ না কৰে, বোলে ভি নাবাৰ্ড খান ACC কে ইয়াদ কৰি কিনা আমি খান আপুনি খান কে ইয়াদ কৰি ইয়াতে পहुঁচিছে না। কেলে মানে, পণ্ডিত জৱাহৰলাল জীয়ে কৈছে, when women move forward, the family moves, the village moves, a nation moves. পণ্ডিত জৱাহৰলাল কৈছে, কেতিয়া একটা মাইকী আগে যাব, পৰিবাৰ ভি আগে যাব, বস্তি ভি আগে যাব, নেশ্যন ভি আগে যাব। ইটো পৰা আমাৰ লগা, মাইকী লগা কাম তো ভাত পকাব, কাপোৰ চাফা কৰিব, বাচ্চা কে চাব, ইটো নাই। ইটো ছাৰি কিনা আমি খান,